Jookson kerjustikku alus. Õigesti omandatud korrektne jooksutehnika aitab kindlasti kaasa kõigi teiste kergejõustikualade tehnikat omandamisel. Nagu ma ütlesin, oluline on keha asend. See tähendab seda, et õlad on otse puusade peal ja puusad on jalgade peal. Ei ole keha asendis mingit nurka ega seljast läbi vajumist. Keha asend on jooksajal natukene kallutatud ettepoole ja jooks toimub pöidadel. Natukene tõuseb kõrgemale nii. Kuid pöid on enda peale võetud ja ta on laetud. Ja vaade on suunatud liikumissuunas. Ja kerelihased hoiavad siis meil seda keha asendit, nii et sellepärast on oluline tugevdada kerelihased nii selja kui kõhulihased. Käed on kõverdatud kergelt küünarnukkidest, nii ja hakka jooksma. Tasakesi. Jooksu ajal on pöiad nagu laetud, pöiad on enda peale võetud ja töötavad aktiivselt tõugates keha maapinnast edasi. Piltlikult öeldes pöiad põkkuvad vastu maad nagu piljardikuulid, mitte nii nagu pehme švamm, et toimub läbivajumine. Kerelihased hoiavad jooksu ajal keha asendid paigas ja kätetöö, mida lühem on distants, seda aktiivsem on kätetöö. Vaade on kogu jooksu ajal suunatud finishi poole. Soovitan kindlasti keha asendid ja jooksutehnikat jälgida ja õpetada juba nõnda nimetatud sörkjooksu ja soendusjooksu ajal. Kuna soonduse ajal, kui ütleme, õpilane jookseb näiteks 1 kilomeetri, siis selle jooksul ta teeb tuhandeid samme. Kui iga samm on tehtud korrektse keha asendiga, hea pöia tööga, omandab ta paremini ka kiirjooksutehnikat.